silensyo kayo, agulimek kayo kung nana ijay ni Pablo. Ipapaawat na iturtunong na kadagiti babae kapsat Melvin kinatengtengtengeg nga saan na mabalin na mga isuro ti babae ti unik ti iglesia. Wen, ibasa pwede umuna nga Timoteo 2:11 kapsat. Itutuloy ito basa. Umuna nga Timoteo 2:11 kung nana ijay ti 2:11 iti muna nga Timoteo, ti babae ag sursuro kuma asitatal na abuyogen iti amin na kinaannugot. Dijay ti kay ti Dios. Agulimek agtal na ket buyogen asumurot ken buyogen iti amin na kinaannugot. Must learn kunana in silence and all with all subjection. Umuna ijemot lang 12 iti muna nga Timoteo 11. Tadyak ipalubos at ti babae suro na wenno adatoray na iti lalaki no diket agulimek kuma. Dijay kapsat. Na mabalin ko na nga ito rayan ti babae ti lalaki dahil ti pagitan ti Diyos agulimek kuma at madino natuturay di babae ng di lalaki at basa ti ijay tatay nga nangat ngato ti lalaki ng babae at respetun ti babae na ibagati tay so ti babae mabagaan nga saan nga mapalubusan agaramid nga kasta nga masapol agtalugod kuna nakapsat Melvin jay. So dejay saan tayo nga anugutin iti iglesia kapsat iti iglesia nga binangon na po ti Jesucristo mabasa ti Biblia nga agtakder nga magisuro ti babae iti gimong kasta ti mabasa nga rod iti Santa Biblia nga iti basbasahin ta kapsat antikad namin iti kaano ken antoy iti mabalin na mangisuro ti babae mabalin na mangisuro ti babae mabalin hanagapot kunana toy nga ada mabasa nga mabalin mangisuro adda mabalin na ti mangikwa nga adalang dejay talaga nga lugar nga mabalinan natin mangisuro so tiyempo ken lugar pribado kuma wen kapsat as jay antibalay wen masapol maramid iti pribado na private wen ada jay nangikuan ni ada pa basahin tanto kapsat ti papaawat na yaten saan nga mabalin mangisuro ti babae iti publiko iti kaduan wen ngem no individual may mesa uno privado wen ni balay na uno deti dudwada uno tallo da upat da alakad mabalin at pribado di jay ngam no ado nga tao kimong asembleya saan na mabalin lalo no may panggap iti panangisuro ti sasao ti Dios ayaten so mabalin na ti mangisuro ito ores sa sinno no lakid di pribado so jay aramid basta man ta namin jay aramid kapsat no publiko nga kunanan brother kasano nga dati social media consider nga public ti jayin na mabalin mangisuro no aduda nga agbuya kapsat Facebook ko man Facebook kun no mangisuro jay babae jay di jay kontra na dati susuro to ikwan no aduda mo tagbuyan kaya ato publiko di jay nga ro social media duduan na tagtalo dala buya no iso dala private di jayin private setting mabalin at no public han nga mabalin kapsat basahan ta iti pagibasaran ta iti Aramid 20 magbasa ta kapsat Aramid libro ti Aramid 20 kapitulo 20 bersikulo 20 tawan ti anyaman na makapalaing ang biray bayak impakaam mo kada kayo ket insuro kada kayo iti sangwanan dagiti tao ken kadagiti balbalay ipabaw ti Pablo ket ti Aramid kapsat nang isuro da iti kadagiti tattao publiko ket nang isuro da iti balbalay pribado di jay at pamilya mabalin na manulat miyembro ti tao jay miyembro ti pamilya di jay no basit so di jay pribado di jay ket ipamun iti ehemplo ta ijay Aramid 18 ibasang kapsat Aramid 18 versikulo 24 hanggang 26 di jay ni Apolos di sinusuruan ni Priscilla ken ni Aquila 18 anan di jay Aramid 18 versikulo 24 kapsat ket imay iti Efeso ti maysa a Hudyo amanagan Apolos nayanak sa ti Alejandria lalaki ang nasusuruan ket man nakaawat kadagiti susurat daytoy a tao na isuro iti dalan ti Apo ket siraray iti pakinakem na
insa sa una ken insursuro na sililintig dagiti banag ang may papan ken Jesus nga tilaing pamotisar ni Juan ti amuna. Wen. Ket daytoy nang rugi nagsao as sured ijay sinagoga ngem idi nangeg da Priscilla ken Aquila iso in nalada ket impalawag da ken kuana anan anay pay ti dalan ti Dios. Nay, nalawag kapsat di ehemplo ta. Well, Nang isuro mo di ni Aquila, Priscilla Aquila di asawa. Ay agasawa di gito eh. nagasawa da. Ang isuro mo di babae. Nagduwada ken Well, sinusuruan da ni Apolos kunanay jay. ngem inya tayo na. Well, Tayo da kada jay nga kuan. Well, Grupo eh. Kung kapsat ni Apolos na laing nga mga sabang isuro Well, sa ti Dios. Ngem ada pagkurangan na kapsat. Idi nakita di nagsao di sinagoga nangagda Priscilla ken Aquila nga agasawa. Ditoy nangagda ada pagkurangan na nga mga isuro. Nunan anay inalada. Yeah. Yan na yabat di balay da kapsat. Palawag da Well, kuan anay pahiti dalan ti Dios. Wen nan anay di jay pin insusuro dati sa uti Dios ken kuana. May isang parang di jay Well, nga balin ti babae mabalin. nga mangisuro iti pribado. Pribado. Wen kapsat. So di kita gasawa inalada karon ni Apolos impaigid din inalada di balay da. Ket sinusuron da siya ini ti ninayunan dati amuna pay nga Bibliaan may pag Medyo ni gusto Kristo. nga susuro Wen. ti ebanghelyo. Wen. Yeah. So ada di partes di babae isong di ay asawa. Well, Wen. Ijay nga nang isuro iso agasawa da nga rod babae ka lalaki isuro da ni Apolos. So dito pribado. Saan nga publiko? Kapsat. Wen. So ti babae awatan tayo ayaten nga saan na mabalin nga mangisuro iti publiko. Mabalin iti pribado. DJ ti ipapaawat ti Santa Biblia ayaten. DJ ti balag ni Pablo. Ije Corinto idi. Ket kas diamat iti pagayatan ti Dios kapsat. Kapsat din. Nakalawag nga mabasa kami ni jay nga masapo nga gulimot ko na jay. Well, nalawag. Nalawag. Dahil kung nanapay, naalas ko naman, di mabasa, naalas. Hanakaya ti Diyos nga mga ganti, panagsaot ti babae ti gimong, asemblia ti iglesia. So, jay, basahan ito pa iti, may sa Umuna Corinto 14:37. Umuna Corinto 14, kapitulo 14, 37. 30, versikulo 37, kapsat. Takunan na sa toy. Ay, basahin tayo, jay. 14. Nasa kulam niya 14 ang kapsat Umuna Corinto. Ito'y 37. Versikulo No ti maysa, no ti maysa panunutin na nga iso mamato wenno mapaltiingan amoy na kumadag ito'y banbanag nga isurat ko kada kayo. Bilbilin ida ti Apo. Ngem no ti siya sinuman a tao na ningneng na ningneng kuma gapo kapo nakakapsat tarigagayan nyo iti nasgit iti panangipadto ket di kay iparit dagiti iparit ti agsaw ka dagiti sa bali pagsasaw ngem maramit ko mga dagiti so amin abanag iti natakneng ken naurnos. Well, natakneng na oros marami dito yung bambanag tayo sa pagkatan ti Diyos. Nung po na J37, kunan ni Pablo, panunutin, mamadto ka, mamalting ka, amoy mga dito yung bambanag, insurat ko kada kayo, bilbilin na dito Apo. Digi J, yung bagbaga ni Pablo, kinibagbaga dito Apostoles, bilbilin ida ti Apo, kapsat, ni Diyos, ken Kristo. Bilin mo ni Kristo. So, hindi mabaling nga kumprahan de jay. It's a revelation of Christ by the inspiration of God, kunan natin English. Kapsat. So, sinurat ni Pablo, di gito'y sinuratan na, di gito'y kapsat di Corinto, di gito'y Kristiyano, iti ordinansa, kaya pagalagadan nga maramid iti panagdaydayaw iti Diyos, iti asemblia ken gimong. Masapol nga sorotin na ayaten, manipot idi, ket kayat ti Diyos maramid, uray pa ita, makadito ken tiyempo ken gundaway kapsat. Di jay, iso ti idandanong mi kada kayo. Tamno makita tiyo, di jay pudno nga iglesia karon nga binangon ni Kristo. Iti tuloy ti panagdadal tayo kakapsat. Wen, ti barotulak. Iti tangatang sapay ko mata ada kay lota mang subsubaybay da kadayto nga adal. Dito may susuro dagiti na dumaduma, dagiti may sisyasi iti iglesia nga binangon na po Hesus. Dito tayo nga may lasinan. Dagiti binangon na po Hesus. Mabayad ka dagiti sa sao, mabayad diti sa sauna, dito Biblia awan surok awan kurang na. Dito ito yung umaman dagiti alalagadin nga inyadal na kadagiti apostol nga tultuloy da aging gana nga nabangon da ito iglesia. So nga awisan ta kayo ito maneng kakapsat keng kagayan itetado pa'y nga panagad-adal mapangkayo lang ti Let the Bible Speak TV
kastamot kini Brother Brett Hickey iti Let the Bible Speak TV, Let the Bible Speak.com. Ato dagiti study Bible study resources ditoy. Mabalay nyo ti ag-subscribe. Kan kastamot nga awis mi nga bisitahan nyo ti website mi iti www.churchofchristhawaii.com. Mabalay nyo ti ag-sign up iti Bible studies. Dito yung maamuan dagiti serbisyo dito yung iglesia. Kaya dagiti agda mga activities ti iglesia. So nga awisan na kayo kapsat nga mang subsubaybay dito nga programa iti kada Lunes ingana ti Manip alas 6 ingana ti alas 7. Alakat agpagada kami nga kapsat papagamit ti tangatang sapay kumata mabendisyonan tayo amin. Iti dayto nga adal ngayon tayo nagmay saan nga sinukimat. When nalawan kapsat, agyaman kami, kaya no, sa luso nyo, tawagan nyo lang ti numero, ti kapsat nyo, Eddie Mardagyo, 808-393-8327, kapsat mo din. 808-376-9844. Aloha and God bless. God bless. Thank you. Yes. Yeah. Okay. Play mo. Gentle voice of Jesus falleth tenderly upon your ear. Sweetest cry of love and pity calleth. Turn and listen, stay and hear. All who labor with Hear the phone call over the air. Yeah. Yeah.